belai kheno khatung khaja wnglaijak. Tamoni bagwi hinba chwng oro Bagaisori kaisa chini thaio chwng oro phailaikha. Chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni birthday celebrate khainani bagwi. Chwng tabukno cake cut rok khailaibaikha, chwng birthday celebrate rok khaikha. Hinkhe chwng aswk kok kwbang saya, chwng taibo kwbangma jagao chwng program attend khainani thana nangwi tongo. Tamoni bagwi hinba oro srai srai swijak, 19 August 1908 o chini Maharaja Bir Bikram Kishore o swngcharo achaiwi phaio. Aboni yagulo bo chini bagwi tamo tamo khlai langkha, aborok chwng kaham khlaino sai mano. Bo bwswk jora twi raja chalangkha, bo jorao bo thwikha, bo 1923 ni simi 1947 jora bo rajotto khlai langkha chini o Tripura hasteo. Rajotto khlaimani yagulo bo 1947 salo bo thwikha, thwimani yagulo haino hai bini bwsajla Kirit Bikram Kishore Manikya Bahadur aphuru bono teisa songchawi rijakkha. Phiyaba songchamani yagulo phano boni boyos kaya, umor kayani bagwi aphuru bini 14 years, 14 bosorni bagwi bo o jagao rajotto khlai manya. Aboni bagwi tai pas soita bosor ulo bono 21 bosor purno wngmani yagulo se bono Maharaja songchajago. Abo haino bini bwslani pura tabuk chini busuk tongo chini Maharaja Pradyut Kishore Manikya, omo haino teisa chini Kirit Bikram Kishore Manikya Bahadur 2006 o bini lakma sachumani yagulo chini tabuk Maharaja, paithak bubagra chini Pradyut Kishore Manikya Bahadur, chwng belai kheno borom khlaio bono, tabuk chini thangsungo chwng bono chwng tabuk palai lainani nango, tamoni bagwi hinba chini yaphangni simi je chini Bir Bikram Kishore Manikya bini dabra, bo jebabe samung khlai kwlangkha, school, college, bebak chini oro Tripura hasteo naithai kwbangma chini tongo. O naithai jagarok, thairok, Rudra Sagor hai hinwi kaisa jilikma chini kok bai hinwi o kokno songchajak, o kok rwjago, Rudra Sagor. A jagarogo bo chini nuyungma swnamwi kwlangjak. Kwbangmano chini tongo. Dharmanagar rogo tabuk MBB College, Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya College rok, o college rogo bo chini Maharaj tini khulugwi kwlangmani bagwino chini bwsa bwtwi rok, chini jaiti giyati gustini bwsa bwtwi rok pora suna khlaiwi tini suk jorao ai unnoto wngwi tongo. Bini amolono chini Tripura hasteni amotwino Birindiya rok kwbangma twlangjak kha. Omo ki Bangladesh ni Kumilla hao twlangwi se sujago o jagao chini je Birindiya rokno twlang thangmani yagulo. Aboni tabuk chini proman khub tongo Bisramganj hai jagao, Kanchanmala jagao chini Kumar Debbarma hinwi khoroksa chini takhuk okra tongo. Tabuk bo 120 bosor kawi tongo bini. Amotwi khaino chini Dolai hangkoro bo khoroksa tongwi tongo. Bini boyos bo amotwino 125 bosor rok kawi tongo, ang bumung thik sothik sai manliya. Amotwi rok chini je Maharaja je amo hai khlai bahai bahai khlai samung khlai phaikha aswk. Takhuk phaini media no tamo khe chwng osuk bisi romwi tini chwng 2022, 19, 2022 chwng tini i salmari no palai mankha tamo khe agi chini parao kebo omhai khlainai kwrwi ba siya saimanya, oboni bagwi ang kuchukni bai kok salaiwi tini chini mothani wngwi chwng oro jotto dolno miliwi tini i 19 August 2022 no chwng tini bubagra achaimani salno chwng oro palai laiwi tini chwng cake rawi paikha. Jora kwrwi kok sanani kubun jaga bo teisa thango tongo program, oboni bagwi jotono hambai. Nini sinimung hwnkhe tamo wngkha? Ani sinimung hwnkhe ang Tipra Mothani hoite ang i Bagaisurini kaisa tabuk vice chairman hisabe ang samung tang tongo. Mung le? Mung khai ani Mukesh Debbarma.